Perempuan mah kudu diomongin, Bang. Pasti dia seneng. Udah deh, Bang, ntar kalau Sarah datang, Abang ngomong aja sama dia. "Sar, aku cinta padamu, Sar," gitu. Udah deh, Bang, ah. Gak usah kebanyakan mikir, kerja mulu dicari. Cinta diurusin. Pagi, Ma. Pagi, sayang. Ayo makan dulu. Nggak ada, ntar aja. Ada apa kamu dengan si Dul? Tumben semalam dia pulangnya cepat. Kamu bertengkar ya? Enggak ada apa-apa. Tapi Mama perhatikan kamu kayaknya sedang marah deh sama si Dul. Ya kesel aja. Kesel kenapa? Ya cuma kesel aja. Oh ya, Mama pulang jam berapa nanti? Ya biasa, sore. Ada apa sih? Enggak, keluarganya Dul tuh ngundang kita selamatan di rumahnya. Tapi ya kalau Mama nggak bisa juga nggak apa-apa kok. Sarah juga males datang ke sana. Loh, kamu nggak boleh begitu. Kita nggak enak dong sama keluarganya. Lagi pula Mama bisa pulang cepat kok. Jam berapa acaranya? Jam 4 sih. Tapi lihat nanti aja deh, Ma. Sarah jalan dulu ya. Kamu ini bagaimana sih, Sar? Kok kayak orang bingung. Lalu kamu mau kemana sekarang? Mau ke kantornya Ati. Kan Sarah udah masuk kerja hari ini. Sudah mulai kerja? Kok cepat amat? Ya, buat apa punya temen? Terus Sarah jalan dulu deh. Oh ya, bagaimana nih sore? Jadi nggak? Lihat nanti aja deh. Ya, Mama. Ya. Apanya yang merongrong, Mas? Ya, namanya mobil tua, Mas. Aduh. Apa ndak ada niat ganti? Ya nanti, makanya doain aja. Lah, ya kalau doa itu nggak usah diminta, toh aku setiap hari itu doain kamu supaya kamu tuh bisa ganti oplet baru. Dewi tak bantu ya. Nggak usah, Mas, ntar kotor lah. Ya, wong kerja itu ya kotor, apane gini. Wong kerja di kantor aja kotor kok. Ini. Nggak usah dah. Ah. Gimana? Urusan banknya beres? Beres. Tinggal itu loh, apa? Bikin proposal. Ah. Ya bagus kalau gitu. Proposal itu apa perlu toh? Ya perlu, Mas, setiap hubungan sama bank kan mesti bikin proposal. Mbok aku dibikinin proposal itu. Saya nggak bisa, Mas. Saya kan bukan anak ekonomi. Kamu dapat kondangan itu ndak? Tempatnya Bu Wondo itu loh ada selamatan. Enggak. Anaknya pulang dari luar negeri juga. Ah, gimana? Kalau Mbak Sarah bisa nggak ya? Bikin itu proposal aku kalau minta tolong gimana ya? Coba minta sama dia. Parancip, parabot, parang pecah belah ya, Bu. Pancip, Ya. pancip, parabot. Kredit lemah datang lagi nggak tahu moneter. Pancip, pancip, parabot. Jangan berisik, bengok-bengok wae. Kredit lemah lewat terus. Dari dulu kakinya nggak patah-patah. Mana wae, atuh Mas Karyo. Sok ah, ambil barang lagi. Bang Dul. Ke luar negeri, Sudah pulang dari luar negeri. Kamu dari dulu teriak-teriak. Diem dong. Urusannya apa tuh kalau pulang? Mas Karjo teh kumaha? Saya teh bangga sama Bang Dul, atau bisa kerja di luar negeri. Tidak seperti Mas Karyo. Apa kabar Bang Dul? Baik. Hebat, sudah bisa keluar negeri. Bagaimana trainingnya Bang Dul? Tahu aja. Kumaha atuh. Kapan si ibu teh sering cerita kalau saya datang kemari? Malah katanya mau ke Natuna segala. Rencananya, Bang. Hebat. Kata si ibu, kalau cerita sama saya, aduh, saya teh seneng sekali. Tapi ngomong-ngomong si ibu teh mana? Lagi belanja ke pasar. Pantes atuh sepi. Ah, sok Mas Karyo, ah, ambil barang lagi. Atau persiapan buat kawin nanti. Kalau ngomong jangan kenceng-kenceng, bikin malu kamu itu senengannya. Ah, Kamu belum tahu kalau kredit bankku keluar, ndak mungkin aku mau kredit lagi sama kamu. Tak bayar cash, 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 cash. Sombong, sudah kenal sama Bang apa sekarang? Kamu itu yang terlambat. Zamannya sudah zaman maju, sayang. Ya toh? Kita harus maju. Kreditmu juga jangan dipikul terus, pakai mobil gitu. Memang usaha batiknya juga sudah maju. Loh, menghina kamu itu. Aku tuh sudah kerja sama dengan orang Turki. Tak kasih tahu. Makanya toh sering kemari. Nanti kamu tak ajari cara ekonomi itu gimana. Kalau perlu nanti tak bikinin itu proposal untuk pengajuan kredit di bank. Supaya usahamu maju, ndak keliling terus teriak-teriak. Pedot sikilmu. Euleuh, euleuh. Hebat Mas Karyo sekarang. Memang mau dikembangkan usaha batiknya? Mas Dul, kasih tahu Mas Dul, biar ngerti itu. Kalau aku sudah ekspor ke luar negeri, aku tuh mau gedein usahaku. Makanya aku ngajuin kredit di bank. Nanti kalau kreditku sudah keluar, ya toh, aku mau buka konveksi di rumah. Ya Mas Dul ya. Iya, Mas. Wah, saya bangga sama Mas Karyo. Tapi atau saya bisa bantu bagian marketingnya atau Mas Karyo? Boleh kalau kamu mau. Tenang aja. Nanti kalau proposalku sudah selesai, kamu mampir ke sini. Oh, proposalnya tuh belum jadi. Belum. Orang aku mau minta tolong sama Mbak Sarah tak suruh bikinin proposal kok. Ya Mas Dul ya. Iya, Mas. Mas, minta aja bikinin proposal sama si Mama. Si Mama. Emangnya kamu bisa? Gitu-gitu dia juga jebolan fakultas ekonomi, Mas. Iya, Mang. Dulu cuma sampai semester 3. Ah, yang bener. Iya. Memangnya proposalnya teh belum dibuat? Belum. Cash flow-nya juga belum kali. Lah, cash flow itu kemarin orang bank nanyain itu cash flow gitu. Kok kamu tahu sih? Mas Karyo, kalau kita mau Sorry, Mas. ambil kredit di bank, kita teh harus buat proposal cash flow. Yang penting teh Mas Karyo mesti punya koleteral. Koleteral. Apa itu? Jaminan. Mas Karyo teh mau kasih pihak bank jaminan apa? Ayo. Wah, lah aku nggak punya jaminan apa-apa. Wah, atuh susah kalau tidak punya jaminan mah. Bank juga sekarang sedang susah. Lah kalau nggak punya jaminan itu apa tetap nggak dapat kredit? Wah, kayaknya mah atuh susah Mas Karyo. Sok atuh Mas Karyo usahakan jaminannya teh apakah tanah Mas Karyo, rumah Mas Karyo? Rumahnya siapa? Aku di sini aja ngontrak. Wah, atuh susah, susah Mas Karyo. Tidak punya jaminan mah. Nah, cuma kalau nanti Mas Karyo sudah punya jaminan, sok kasih tahu saya, biar teh saya buatkan proposal. Sok ah, saya mau ngider-ngider heula. Ya. Yuk. Ya. Bang. Ya. Kompor berapa? Buat siapa tuh Bang Dul? Buat Nyak. Emang sekarang teh belum pakai kompor? Udah, tapi lagi rusak. Berapa? 32.000. Uang muka 7.400. Sisanya atuh dicicil 10 kali. Atuh murah. Ah, saya beli kontan aja lah. Oh, kalau kontan saya kasih diskon. Rp500. 7,5 sudah didiskon. Iya. Ah, sok barangnya. Murah tuh saya mah. Ini panglaris, laris manis, Tanjung Kimpul dagangan habis. Atuh duitnya juga kudu kumpul. Ayo Mas Karyo, Bang Dul. Yo yo, mangga mangga. Hari ini, cipanci panci, Arabu. Apa bener toh? Yaitu jebolan Fakultas Ekonomi. Iya. Ntar Mas, taruh kompor dulu ya. Iya. Kok masih banyak orang sial ya? Jebolan Fakultas Ekonomi masih mikul, teriak-teriak, laku jebol aja ndak. Kompor buat siapa, Bang? Buat minyak. Dul, Bang ke depan dulu ya, mau beli platina. Lu tunggu sebentar di rumah. Iya, Bang. Abang udah ke rumah Sarah? Udah. Belum minta maaf. Udah sih. Atun kalau misalnya ntar Sarah nggak datang, Atun tolongin abang ya. Sarah nggak datang. Kayaknya sih begitu tuh. Pasti Sarah malah betulan tuh sama abang. Terus Atun mesti bantu apaan? Ya nanti kalau Sarah benar nggak datang, Atun bilang sama Nyak kalau Sarah tadi siang udah datang. Bilangnya dia nggak bisa datang ke selamatan, ada acara keluarga. Ya bang, Nyak pasti kecewa deh. Iya sih, cuman tolongin abang deh Tun. Iya deh bang. Bang, sebenarnya abang seneng nggak sih sama Sarah? Kok diem sih bang? Sarah tuh kurang apa sih bang? Sarah tuh cinta banget sama abang. Atun tahu, dia kan pernah ngomong sama Atun kalau Sarah tuh ngarepin bisa kawin sama abang. Abang benernya gimana sih? Sayang nggak? Ya abang juga seneng sama dia Tun. Abang sayang sama dia. Kalau abang sayang sama Sarah, cinta sama Sarah, yang tegas dong bang. Buktiin, jangan diem aja. Ya buktiin gimana lagi sih? Abang anggap selama ini sikap abang udah cukup tegas. Mesti gimana lagi coba? Mesti gimana? Yah, nanya sama Atun lagi. Pernah nggak abang bilang sama Sarah, Sar, abang cinta sama Sarah gitu? Ya apa abang mesti ngomong? Ya iya dong, gimana sih? Kalau ada orang tuh suka sama kita, kita suka sama tuh orang, ya harus di ngomongin bang. Kalau nggak diomongin gimana mau tahu? Kalau aja waktu itu bilang sama Atun. Jadi abang mesti ngomong? Ya abang, kayak nggak pernah pacaran aja. Dulu kan abang pernah pacaran. Emang dulu abang nggak pernah ngomong, aku cinta padamu, I love you gitu? Kagak. Perempuan mah kudu diomongin bang, pasti dia seneng. Udah deh bang, ntar kalau Sarah datang, abang ngomong aja sama dia. Sar, aku cinta padamu Sar, gitu. Udah deh bang, ah, nggak usah kebanyakan mikir, kerja mulu dicari, cinta diurusin. Ya bang jalan dulu dah. Yaudah jangan lama-lama ya bang ya, itu sendirian nih. Oke. Bang jalan dulu ya. Mas. Mas. Siapa ya? Atur, Mas. Mas. Ada apa? Sini bentar. Mas. Hah? Siapa tuh? Jaga rumah ya. Atur pergi dulu sebentar ke warung. Orang mau hujan kok pergi loh. Bentar aja deh ya. Lah Mas Dul kan ada tuh. Pergi beli platina ya. Iya. Siap. Iya, tunggu ya. Ya. Kamu udah bawa payung? Panasnya ini. Selamat siang. Ya Allah, lo ngapain kesini, Sar? Lo kok nanya sih? Kan gue mulai kerja hari ini. Lo tuh serius ya mau kerja di sini? Aduh, Ti, lo tuh gimana sih? Lo pikir gue bercanda? Gue tuh serius. Aduh, Sar, gue pikir lo bercanda mau kerja di sini. Aduh, gue kan belum nyiapin ruangan buat elu. Gak, gue gak perlu ruangan. Gue cuma perlu meja, cukup, ya. Ya, tapi kan gue mesti nyiapin ruangan buat lu dong. Ah, Sarah, Sarah. Gue pikir lu tuh cuma pelarian, tau gak mau kerja di sini. Ti, lo tuh sebenarnya nerima gue gak sih kerja di sini? Kalau emang enggak juga nggak apa-apa. Gue gak marah kok. Oke. Ya. Sekarang lo kerja di sini. Tapi mulai besok, gue siapin ruangan buat lo, ya. Gak usah deh, Ti. Sorry gue udah ngerepotin lo. Makasih ya. Loh, Sarah, Sarah, tunggu dulu, Sarah. Aduh, Sarah, tunggu dong. Lo kenapa sih jadi marah sama gue? Ah, oke, besok gue usahain dan gue siapin ruangan buat lo, ya. Gak usah deh, Ti. Makasih lo udah usahain gue. Gue udah ngerepotin lo, sorry ya. Lo tuh gak ngerepotin gue lagi. Cuman terus terang aja, gue belum siap gitu kalau misalnya nerima lo kerja hari ini. Jadi nanti kalau misalnya ruangannya udah ada, udah beres semua, gue langsung telepon lo, ya? Iya deh, makasih ya, Ti. Lo gak kenapa-napa kan? Enggak. Ah, ya udah. Loh, kok warung tutup, Bang? Ya orang mau selamatan. Pada buka aja warungnya. Iya, Mas, sepi. Belum ada orang kali ini. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pada kemana orang sih? Nah, itu si Karyo. Mana? Waduh, kan main enak-enakan di rumah orang. Ya. Hei, bangun. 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 Kang. Ini gua, Bang Mari. Enak-enakan lu di rumah orang lu. Malah makan tanyang bulat, malah nggak pakai baju. Lu nunggu rumah. Nunggu rumah? Mau lu ke mana? Masih dul beli platina. Ya, Tun. Baru keluar sebentar. Waduh. Si Mandra sama si Ella belum pulang emang? Belum. Belum, ayo dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak-enakan di rumah orang lu. Ayo, Tun. Di depannya. Tun, lu bagaimana sih? Rumah tinggal sendirian. Ya ada Mas Karyo kok. Gue tahu ada Mas Karyo, tapi kalau ada yang hilang? Ya, menghina. Bukan menghina, jadi kasih kagak, cuman hati-hati aja. Gak hujanan kamu tuh. Enggak. Mana hujannya nggak ada, nggak jadi. Pulang dulu ya. Lu pulang, lu. Di rumah lu. Mana nggak ada baju. Nyalo belum pulang. Belum, pasar. Hah? Boleh. Iya. Tuh. Mulai tuh. Ah, ada yang boleh lah. Ini leher, ini leher. Anak gue itu. Oh, iya, mana? Coba. Udah itu ya. Ya, jadi lempar. Bo. Saya mau jemput teman saya dulu ya. Jangan lama-lama. Ya. Apa sih? Mau tahu aja urusan orang. Aduh, sampai sih, nggak mau jalan dulu. Lu bagaimana sih? Gila lu. Kalau mau selamatan, tidur suruh bongkar mobil. Ya, daripada dia nganggur, Be. Nganggur sih nganggur. Tun, abang lu kemana? Hah? Tuh, coba ya pikir mau selamatan. Yaudah, nanya. Ayo beresin kue-kue dulu ya. Ayo, ayo, Ya. Bikin gua kopi dulu. Iya, Bau, rewel ini. banget gua ini. Hah, lu kan capek jalan mulu. Nungguin kopi lama. Nah, juga lah. Wah, baru nungguin kopi. Aduh. Ah. Tun, siapa yang beli kompor? Bang lu nya. Abang lu. Buat apaan? Tahu. Oh iya, abang lu udah makan belum tuh? Udah tadi. Ya, Apaan sih? Kenapa sih? Lu kayak orang bingung. Kok opetnya bunyi? Abang lu pulang kali, Tun. Iya kali, ntar Atun lihat dulu deh. Udah dipasang, Bang, tadi nanya. Udah. Bang, tadi Atun telepon Sarah. Tapi kata pembantunya Sarah nggak ada kerja. Emang Sarah udah kerja, Bang? Iya kali. Si Mbak, Lagi siapa, Bang? maaf Mbak, apa benar di sini rumah Pak Dul? Bener emang kenapa? Ini saya mau nganterin bunga. Oh, dari siapa? Ini kan depan sana. Bang, dari Sarah, Bang. Tolong ditandatanganin Mbak. Masih, Mas ya. Si Mbak. Iya. Abang dari mana tuh? Temen abang lu nggak baik. Duh, lu beli kompor buat apaan? Supaya gampang masak. Jamnya main. Kan selamatan. Bentar doang. Jangan.